Dysgwyr Disgalir yr Ŵyl Haf. Lefel canolradd, fy nhiwtor. Cynta, Sheila Yeomans Tregaron. Fy nhiwtor. Mae fy nhiwtor yn fwystfil o ddyn, gyda gwallt pigog a llyged ymwthiol. Dwi'n siŵr ei fod yn gallu darllen fy meddwl i. Dwi'n credu daw detectif prifet yw e. Bob gwers mae'n rhaid i ni ddweud rhywbeth wrtho fe amdano ni'n hunain a'r hyn gwnaethon ni'r wythnos diwetha. Mae e'n gwybod lle hoffwn ni fyw, pe gallwn ni, beth yw fy hoff fwyd a beth sy'n rhaid i mi ei wneud yr wythnos hon. Nid oes unrhyw gyfrinache. Bob wythnos mae e'n mynd â ni i rai lleoedd gwallgo a dyn ni'n cwrdd â phobl ddiddorol a rhyfedd ar y ffordd. Wythnos diwetha fe gyflwynodd fi i Tom Jones a gyfon ni gynnus gydag ef ar gwch i Iwerddon. Mae e'n gwneud synau morddoniol fel ych a ydd a ll ac yn newid geiriau fel yn bod ni wedi drysu. Ydw i'n byw yn Rhegaron neu ar dyddi'n ger Tregaron? Ydw i'n dal y bws o Dregaron i Lambed? Gwn hefyd fod Fonfein wedi gyfeillio a Thregaron. Un lle gyda phedair ffurf wahanol i'r enw. Pe bawn ni'n gallu gweld y tu mewn i'w ben, dwi'n credu byddai'n edrych fel y llyfrgell genedlaethol. Mae'n gwybod cymaint am Gymru a bywyd Cymru. Efallai yn bydd yn mynd â ni ar drip i San Ffagan nesa i gwrdd â'n cyndeidie yn ei cartrefi. Dyn ni'n dysgu idiomau lleol a gweithiau geiriau anghwrtais, ddim yn anghwrtais iawn, mwyn ein helpu ni i siarad Cymraeg yn y mart, yn y siopau neu'r dafarn. Mae e'n fwy doniol na Rob Brydon gyda'r chwerthu'n uchel, ac am ddim ond 3 pint y dosbarth mae'r adloniant yn werth am arian. Ar ddiwedd y wers nos Fawrth, mae e'n ein hanfon adre i orffwyso, ac yna'n ail ymddangos pan fyddwn yn gwneud ein gwaith cartref, dim ond i sicrhau ein bod wedi talu sylw yn y wers. Dyn sy'n cael y gorau allan o bob un ohonom yw fy nhiwtor. Diolch yn fawr iawn. Lefel uwch ein dyfodol. Cyntaf, Sian Sexton Llantrisant y De Ddwyrain. Ein dyfodol. Sut bysau fe taswn ni'n gallu gweld y dyfodol? Dros y canrifoedd mae llawer o bobl wedi dweud eu bod nhw'n gallu rhagweld y dyfodol, a hyd yn oed yn yr oes wyddonol hon, mae pobl sy'n honni galluoedd seicic ac yn cael eu talu i ddarogan digwyddiadau bywyd. Tasau ni'n gwybod y dyfodol, heb y gallu newid pethau, bysau hynny yn rhywbeth ofnus iawn mae'n ymddangos i fi. Yn y ffilm The Dead Zone, 1984, mae Christopher Walken yn chwarae dyn ifanc sydd wedi cael anaf i'w ben mewn damwen car. Mae hyn yn ei adael gyda'r gallu i ragweld digwyddiadau trychinebus. Mae ei anallu i atal y digwyddiadau hyn yn ei wneud yn drallodus, ac mae e'n mynd yn ddigalon ac yn unig. Ei weledigaeth fwyaf dychrynllyd yw llun o arlywydd Americanaidd anastyriol yn gwasgu'r botwm i ddechrau rhyfel niwclear. Ffuglen ydy hon, cofia. Mae e'n ymryd gan saethu'r arlywydd yn gwybod y bydd e'n cael ei ladd gan y Secret Service. Wrth wneud hyn, mae e'n gallu newid y dyfodol. Yn ffodus, does dim angen ar y rhan fwyaf ohono ni i ddelio gyda phroblemau o'r un fath, ond diolch i wyddoniaeth yn hytrach na galluoedd arbennig, rydyn ni'n gwybod ein bod ni'n wynebu heriau eraill yn y dyfodol. Y newid yn yr hinsawdd i'r bygythiad mwyaf sy'n wynebu cenedlaethau'r dyfodol. Mae'r rhan fwyaf o bobl yn deffro i'r bygythiad, ond y cwestiwn yw beth mae pawb yn mynd i wneud amdano fe.
Fel unigolion, y ffordd fwyaf effeithiol o sicrhau newid yw rhoi pwysau ar ein gwleidyddion. Rydyn ni'n gallu gwneud bethau bach, ond rhaid bod arweinyddiaeth a buddsoddiad gan y Llywodraeth i gwrdd â'r her yn effeithiol. Mae Llywodraeth Cymru wedi datgan ei bod yn argyfwng ar yr hinsawdd ac wedi gosod targed o ostwng alluriadau nwyon tŷ gwydr o 95% erbyn 2050. Wrth gwrs, nid yw yn mynegu pryder a gosod targedau yn ddigonol. Rhaid fod gweithred hefyd. Mae'r Ddeddf Cymru Lleisiant Cenedlaethau'r Dyfodol 2015 yn unigryw i Gymru ac yn cynnig cyfle gwych i wneud newid hir dymor, positif ar gyfer y dyfodol. Prif nod y ddeddfwriaeth yw sicrhau dyfodol cynaladwy sy'n cynnwys gofalu am ein amgylchedd. Felly, sut bydd bywyd yng Nghymru yn y dyfodol os gnawn y penderfyniadau cywir nawr? Rydyn ni'n gwybod y gallai Cymru arwain y ffordd mewn egni adneddiwadwy achos ein daearyddiaeth a'n hadnoddau naturiol. Hefyd, mae angen gwella trafnidiaeth gyhoeddus ac is-adeiledd cerdded a seiclo, plannu coed, helpu cynlluniau ynni gwyrdd, datblygu tai ac adeiladau carbon isel, gwneud newidiadau mewn amaethyddiaeth sy'n cefnogi ffermwyr i addasu, cynyddu defnydd o gerbydau trydan ac yn cwtogi gwastraff. Bydd hynny'n helpu i wneud ein heconomi'n gynaladwy a chreu swyddi da i'n cymunedau. Felly, mae cyfle gyda ni i newid y dyfodol lles ein plant a'r blaned. Ond rhaid bod gweithred nawr. Felly dylai pawb ddefnyddio eu pŵer yn y blwch pleidleisio a thrwy weithred cefnogi siopau lleol, ailgylchu ac yn y blaen. Mae ein plant anwyron yn heiddi hynny. Lefel sylfaen fy hoff le, cyntaf Tracy Pantry Cul y Coed Sir Fynwy. Fy hoff le yw fy nesg. Pam? Dwi'n eich clywed yn gofyn. Wel, dwi'n gallu bod unrhyw beth neu unrhyw un wrth fy nesg. Dwi'n gallu siarad â phobl o gwmpas y byd ac ymweld â llawer o leoedd diddorol. Dwi wedi bod yn yrwr tren ar ôl adeiladu ymerodraeth rheilffordd, rhedwr Fformula 1 ac yn yrwr rali. Dwi wedi bod yn asasin yn yr Aifft a meddyg ar faes y brwydr. Dwi wedi bod yn Batman hefyd. Fy hoff le fy nesg, achos dyna lle mae fy nghyfrifiadur.